Minung tampi nih hin kan dirhmun kan hngalh dih cang. Democracy timi hi zeidah a si tiah kan fiang dih cang. Kanmah ngakchia mino do dirhmun kan chim si ahcun 2010 in tu 2021 kan phan i kum hra kum 11 chungah ral kan hlang. Kan zalen ning le kan hnangamnak van ruat hmanh u. Khual kan tlawm hmanh ah hmatpungtin kan a haumi dirhmun ah kan dir ti lo. Hmatpungtin umnak a hngal lomi hmanh tampi kan um kho men kan hmaika ṭhumi chung zongah hin. Sihmanhsehlaw uknak ṭhalo kan ti lai. Ralkap nih nawl a kan ngeih ṭhan tikah nizan hna in cun mi inn zongah riah awk a ṭha ti lo. Khual zong tlawn awk a ṭha ti lo. AC hna ṭan ṭhan hau ti bantuk a cang thluahmah colh. Cucaah cun zei hi dah mipi nih kan herh taktak i kan dihlak nih hin kan duhmi uknak a si ti kha kan fiang chim thluahmah cang. Cucaah cun atu caan cu democracy taktak kan ram ah a len khawh nakhnga ding caah thlacamnak si lai i democracy dik hmaanmi kan hmuh khawh nakhnga ding caah Pathian sin kan halnak si lai i cu kong he pehtlai in Pastor Van Sui Thang Zion Baptist Church a kan hruai lai i amah nih a ṭha le na ti ning in siaherhnak bia te ngeih zong si le chimnak le cathiang relnak zong kha a ṭha lam ti ning in caan a kan hmannak si rih lai. Caan ṭha, caan sunglawi ka hmuh caah kaa lawm tuk. Caan ṭha caan rem a kan sersiam piaktu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. I Baibal ca pakhat hnih te ka hun rel lai i a tawinak tein chim ka duhmi te kha thlacam ding zong ka hun chim lai i hmunkhat tein thla kan cam te hna lai. January ni 19 ah khan zung rianṭuantu kan zapi tein pumhnak kan ngei i cu ahcun devotion hruaitu ka si i ka thinlung chungah chuak ngaingaimi cu ṭahnak hla si ee tiah ka ti hna i cu ṭahnak hla he aa pehtlaimi Baibal ca cu ka rel i rianṭuan hawi sinah cun sau nawn te ka zai i tuzaan lei caan zongah hin cu Baibal ca te siseh cun Salm chung i ka duhmi te ka hun rel ta lai i cu dih in cun thlacam ding tete ka siaherhmi kha ka hun chim te lai. Ṭahnak hla dal thum cang 20 le cang hnih in ka rel lai. Bawipa dawtnak a fekmi cu a dong hrimhrim lai lo. A zaangfahnak zong a cat lai lo. Zingfate in an thar lengmang. Zumhtlak a sinak cu a lianngan hringhran. Ka ngeihmi dihlak cu Bawipa hi a si ko, ka ti. Cucaah amah cu lungsau in ka ngan ko. Cun caang Caang 40nak tein khan ka hun rel ta ṭhan lai. Kannih nih kan lam kha zoh ṭhan hna u si law, hneksak hna u si law, Bawipa sinah kir ṭhan u sih. Kannih nih kan kut lawng kha si loin kan lungtu kha vancung Pathian sinah hler hna u sih. Kan relmi, kan theihmi Baibal Cathiang Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek ko seh. Tlanhnak hla cauk hi BC 586 le hruk i Jerusalem khua a rawh cikcek i Israel mi hna, Judah mi hna harnak, ngaihchiatnak, mitthli tlaknak, ṭamhalnak, A fak taktak an inn an tuar lio ah khuaci mui in an um lio ah ṭialmi cauk a si tiah an ti. A cheukhat Baibal ca hna cun Jeremiah ṭahnak hla ti zong in an timi si i Jeremiah nih a miphun rawhralnak le sifahnak le aihramnak an ton ding an tonmi vialte chungah a lungfahnak a ṭahnak a si ti zong in an timi a si i cu hlanpi in Jerusalem mi hna Judah mi hna nih Pathian duhnak kha merpak in anmah duhnak zawn lawngte duhfahnak hapkohnak mah zawn lawng ruahnak cun a phunphun in sualnak palhnak an tuah ruangah Pathian nih profet hmang in hi lam hin nan kir lo si ahcun Keimah sinah nan i mer lo si ahcun harnak chung ngaihchiatnak chungah nan tla lai ti kha ralrin peknak zong tampi um i cucaah cun Jeremiah hna cu a ṭapmi profet tiah an timi a si i cu vialte a ṭahnak Jerusalem khua cungah zeitluk in dah harnak a tlun, miphun dang nih zeitluk in dah an cil an naan hna, an nungak hna kha an tlaihhrem hna, cun an khua chung lila a phunphun in ningcang loin duhmi paoh an tuah i sal ah an tlaih hna i mi ṭhawng ṭha deuh, mi pumrua ṭha deuh vialte Babylon siangpahrang pa nih sal ah kalpi dih hna vialte khan an theih dih. Cu vialte harnak chung an um lio ah an ṭah hramnak kha a si. Sinatein hika zawn te ah pakhat te ṭahnak hla nih a langhtermi cu cu chung kan um lio zongah kan Pathian cu zumh awk tlak Pathian a si, bochan awk tlak Pathian a si ti kha hika zawn hin a langhter. Cu bantuk ngaihchiatnak khuaci mui mitthli tla i kan um lio caan ah ni cu amah kel tein a chuak i amah tlak ah a tla ṭhan i zan ah thlapa a chuak ṭhan i nikhua tikcu caan cu anmah kel tein an kal i Pathian rianṭuannak i a tlolh bal lo. Pathian zumh awk tlak kan cung a sinak hi zeitik hmanh ah a pel bal lo. Kan sinah a um i kanmah zuanhnawh dingah, kanmah chanh dingah, kanmah bawmh dingah Pathian hi zumhtlak tein rian a ṭuan zungzal ko ti kha ṭahnak hla nih a langhtermi si. Cucu thla kan camnak ah philh lo tein Pathian nih a kan umpi ko. Pathian rianṭuannak hi a dong a cat lo. Pathian nih zumhtlak tein rian a ṭuan zungzalmi Pathian a si ko ti kha kan philh lo dingah pakhatnak ah chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah a chimmi cu kan lam ṭhalonak kha kan lam hna kha zoh ṭhan hna u sih law, hneksak hna u sih law, Bawipa Pathian sinah kir hna u sih law a ti. Hi bantuk thil kan ton hna hi Pathian nih amah sin kir dingin a kan kawhauhnak a si kho ko. Uknak ṭha zalong in kan um tikah Pathian philh in duhtawk in mah zalonnak le mah miaknak le hapkauhnak le a phunphun in kan umnak vialte chungin Pathian nih a kan kawhauhnak a si kho ko. Cu bantuk kan lam hna kha zoh ṭhan u si law, ruat ṭhan u si law, hneksak ṭhan hna u si law, Pathian sinah kir ṭhan hna u si tiah a kan sawmmi te kha a si. Cun nihin ni ah hin kan kut lawng kha si loin a ti. Kan thinlung kha Bawipa Pathian sinah hler hna u si law a ti. Nihin ah hin kan kut lawng hler a za lo. Kan thinlung hrimhrim kha Bawipa Pathian sinah kan hler caan, kan kir ṭhan taktak caan kha a phan ti kha hi ṭahnak hla nih a kan sawmmi a si. Salm sawmthumnak te kha ka hun rel ta lai. Salm sawmthumnak caang nganak. Zan ah mitthli tlaknak um hmanh sehlaw zinglei ah cun lawmhnak a ra ṭhan ve. Nihin ni ah hin zan ah thinphang in kan um. Zan ah hngilh ngam loin kan um. Kan ning a ṭih, kan thin a phang. Hi cu bantuk zan ah mitthli tlaknak, ngaihchiatnak um hmanh sehlaw zinglei ah cun lawmhnak a ra ṭhan ve a ti. Kannih kan i ruahchanmi cu khua a dei te lai i chun ni kan phan ṭhan te lai ti kha a si. Cucaah cun Khrihfa kan zumhnak, kan ruahchannak hi zan mui chung lawngah chiah si loin khua a dei ṭhan te ko lai timi zumhnak, ruahchannak he kar kan hlan a hau ti kha hi Salm caṭialtu nih a kan sawmmi a si. I atu caan ah hin zaukphung tling kan ngeih khawh nakhnga ding caah thlacamnak caan a si i zaukphung tling lawng hmanh si loin federal democracy mah tein i uk le mah tein i tawlrelnak nawl kan ngeih khawh nakhnga ding caah thla kan cam dingmi a si. Cu lei hoih tein cun atu caan ah hin thla kan cam hna lai. Khrihfa kan nunnak ah a muru taktak tiah kan pale nih a kan chimh zungzalmi cu dawtnak a si tiah an ti. Cucaah cun dothlennak kan tuahmi, kan kalmi lam zongah hin Volhpamhnak le chiatserhnak bia zeitik hmanh ah kan hmang hna lai lo. A kan cawnpiakmi cu chiatserhnak bia kha chim si loin thluachuahnak tu pe hna u tiah a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun dawtnak hram a bunhmi thluachuah peknak he kan kaa han dingmi kan dohnak kan kalnak ah hin kal i zuam hna u si ti kha sawm kan duhmi hna a si. I zan ah kheng kan tum hna i kei zong ka tum ve ko. I kheng kan tum ah khin nuam ngai in le hlawk ngai in le cun mi mi cungah chiat ko hna seh ti phun lungput si loin kheng kan tum tikah khin kan tum pah bu tein kan tum chung vialte khi thlacam hna usih law ti ka duh. Thlacam pah bu tein tum i kan Kawlram aa thlennak hnga ding caah federal democracy tling kan hmuhnak hnga ding caah timi thlacam pah tein mitchit zong in tum hna usih law cucu kan Khrihfami i kan langhtermi nunzia aa dawhmi a si hnga ti kha vun chim ta ka duhmi si. Cuticun federal democracy tling kan hmuh khawhnak hnga ding caah a biapi ngaingaimi cu NCA tiah rian an ṭuannak lam in kan pale nih ralkap he an i chawnhnak ah siseh, cun CNF kan pale nih kum 30 leng an khel cang i cu kan pale hruaitu vialte hna ca zongah thla kan cam chih hna lai. Cun hi uknak phung kan ngeih khawhnak hnga ding caah kan i cawnpiak ning le nun kan thiam khawh nakhnga ding caah Pathian Thlarau fimchimhnak kan hal hna lai. Cun cu uknak phung kan ngeih khawh nakhnga ding caah ramkip in bawmchantu vialte hna caah thla kan cam hna lai. UN ca zongah thla kan cam lai i UN zong nih a ṭha bik lam in bawmhnak le tlangtlaknak a kan ngeih khawh nakhnga ding ca zongah thla kan cam lai. Ramkhel rian a ṭuanmi kan pale vialte ramkhel lei ah min aa pe i kan MP vialte an caah thla kan cam hna lai. Kanmah le kan siarem ning tein hmunhma kan la lai, thla kan cam lai i donghnak keimah nih ka tuah te lai. Thla cam ti hna usih. A nungmi Pathian Bawipa, zanlei caan te ah hin Bawipa kan Pathian, nangmah nih na kan cawnpiakmi lam chung tein Bawipa, cauk phung, federal democracy tlamtling kan khua kan ram ah kan neih khawhnak hnga ding caah Pathian na sinah thla kan cam. Nangmah nih na kan duhpiakmi uknak phung a si ti zong fiang tein kan hngalh. Cucaah Khrihfabu kip chung zongah Pathian nangmah rian kan ṭuan i nangmah na cawn na caang i Bawipa nangmah rian na ṭuan tikah fiang tein kan hngalh. Pathian atu te ah hin na sinah thla kan cam. Bawipa ralkap cozah nih Bawipa hramhram in uknak a chuh i minung i kan covo vialte a kan chuh. Minung i Bawipa man kan ngeihmi vialte a kan sawhpiak. Ningci thinphang in a kan chiah i zan khuamui chungah Bawipa a kan chiah. Cu chung vialte in Pathian luatnak. cun Bawipa nangmah khawhmi a si caah nangmah nih cu zong cu Bawipa tlamtlin ko kan thinlung nunnak kan sernak A nungmi Pathian Bawipa, kan khua kan ram ah zauk phungtling kan ngeih khawh nakhnga ding caah tiin kan zapi tein kan aunak le na hmaika kan kunnak vialte hi nangmah kut ṭhawng chungah nangmah kut thiang chungah kan in chanh ko. Pathian thazaang ṭhawnnak hriamnam kan ngei lo. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nangmah kan in bochan. Nangmah nih Bawipa kan duhnak vialte kan herhnak vialte hi kan cohlang hram law rianṭuantu vialte thinlung nunnak chungah rianṭuan law nangmah nih thlaw kan chuahpiak hram ko sawh tiah Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen.